Seperti inilah kondisi Sekolah Dasar Negeri Karangligar 1, Desa Karangligar, Kecamatan Teluk Jambe Barat, Karawang. Sudah hampir 5 tahun pembangunan sekolah rusak parah. Tembok dan atap sudah mengelupas, membuat guru dan siswa terganggu. Meski begitu, semangat belajar dan proses belajar mengajar terus berlangsung. Berdasarkan pengakuan guru, sekolah ini belum tersentuh bantuan. Sekolah ini kan ada pinggir jalan juga, seharusnya diperbaiki lah. Pemerintah mengharapkan ini sekolah diperbaiki, seharusnya ini nggak jauh sampai seperti ini. Harusnya di sekolah atau di apapun ini sekolahnya harus, karena belakang dan depannya udah pada rusak nih, lihat kelihatan. Sudah berapa lama? Ya hampir berapa tahun ya? 5 tahun lebih atau berapa? Ya belum ada sebenarnya, belum ada bantuan kepada siapapun. Kondisi bangunan yang sudah tua diduga menjadi penyebab rusaknya bangunan. Para pengajar berharap pemerintah daerah Karawang bisa cepat memberikan bantuan. Maimunah, Badar TV Karawang.